Nawera Karani. meze ute? Uzi neza. Ushize twahuye umbwira yuko wabuze telefone. Warayibonye? Ntago nayibonye. Ntabwo wayibonye? Nawera? Karani. Nizere yuko umeze neza. Umeze neza. Kubera iki? Telefone ntago ndayibona. Okay. Agiye ari ubuhe bwoko? Ahubwo urayifite. Urayifite. Yo. Nshobora kuba narabonye umuntu uyifite. Airtel. Karaga telefone ni keza. Kangiza amajwi ngo njyanga kabona. Kara nakuzabona. Nakundi. Uzabona nyine wiyakire tu. Hagiye nakunyuzeho amarira yageze mu mwana. Fone kakuriza. Fone rajagaraza cyane umuntu ari gutwara akatana yumuhaye. Ndababaza. Ubwo mbese muri make ntabwo wari ubabajwe na telefone ahubwo wari ubabajwe n'ijwi rya sheri wawe agomba kuzajya guhamagara nimugoroba akakubura. Uko bimeze. Okay. Ndikwihuta sibyo? Gusa nyine nshishikajwe no kumenya yuko iyo telefone wayibonye. Ntabwo ndayibona. Okay. Kugafana nakangaka. Ngiye. Yimba. Niko. Iyo. Okay, sanje kwihuta. Yego. Kwihuta. Nyine tambaza ubujye nayibonye. Nanjye narayitoraguye. Sibyo? Sawa koze. Sawa. Sawa. What? Keza? Ce n'est pas possible. Habaye iki? Ntabwo byumvikana. Ntiyo duteranyije. Keza. Ndakwinginze nukuri bureka nkubwire sibyo? Keza, please. Keza ndakwinginze. Turi gupfiki. Keza ndakwinginze. Keza mbabara ndakwinginze nyine. Keza ndakwinginze. Keza turi gupfiki. Keza turi gupfiki. Ntabwo nari nzi kumeze kuriya. Uyi nyamaswa wowe. Keza bureka nkubwire Keza ndakwinginze. Keza. Ntabwo uri umuntu mwiza. Me? Yes. Bibaho ari ubwo dufata umwanzuro twibeshe nyuma yaho ngaho tukazamenya ukuri amazi ameze ngaho yarenze inkombe. Ni ukuvuga ngo Keza akimara kubona Sama akubita umuntu ntabwo yigeze amenya impamvu Sama ari gukubita umuntu. Bishatse kuvuga iki rero? Ni ukuvuga ngo urukundo rwabo rwatangiye gukonja biturutse kuri Keza kuko Keza ayahoze atarakabona amakuru yatumije Sama akubita buriya musore. Ariko mwe mureba filime mwarangije kubibona. Bishatse kuvuga iki rero? Bishatse kuvuga ko mugomba gutegereza igice cya gatatu, ariko kugira ngo kitazabasha kuba cyagucika ugomba kumanza wareba niba warangije gukanda subscribe kanda rimwe naho ubutaha nyuma yaho ngaho kabana kandika igitekerezo cyawe muri comment. Murakoze.